12 matahiti i teie nei, ʻua amo Gaston Tong Sang i te tiʻaraʻa peretiteni o te hau fenua nō te taime mātāmua roa. I teie nei, ʻoia te pepero o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. 65 matahiti tō Gaston Tong Sang, fānauhia i Porapora, ʻua paʻari i roto i te hōʻē ʻutuāfare riʻiriʻi. I te fenua Farāni, ʻua roaʻa iāna i te parau tūʻite ʻaivānaʻa i te pae o te paturaʻa. I te matahiti 1989 ra, ʻua māʻitihia ʻoia ei tāvana nō Porapora. Tiʻaraʻa, tāna e amo noa na 29 matahiti i teie nei. Rave rahi taime tōna amoraʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau, toru taime ʻoia te māʻitiraʻahia ei peretiteni nō te hau fenua. 2007 ra ʻoia te haʻamauraʻa i tāna pupu poritita ʻo Pōrīnetia tō tātou ʻāiʻa. 2013, ʻua vāvāhi i tāna pupu nō te tomo i roto i te pupu Atiʻa Pōrīnetia. Ō atu ra ʻoia i roto i te pupu Tāpura Huiraʻatira i te matahiti 2016 ra. I te ʻāvaʻe māti ra, ʻua faʻautuʻahia ʻoia nō te tiʻaraʻa ʻohipa tāhinu, faʻaotiraʻa tāna i horo i mua i te tiripuna haʻaparari. Tāvana, peretiteni o te hau fenua e teie nei, peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua amo Gaston Tong Sang i te mau tiʻaraʻa teitei atoʻa i te fenua nei. ʻIa ora na i roto i te aroha o tō tātou Atua.